Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surhí. NVC loibolla mojbur gorér. Busidongor ziyólot hóbor sára fálai raikké dé Ruáingga ókkolóre. Arkanor zulumor babote UN Security Councilot mitin boibolla dhak diyé háñttan dece. Bangladecót sáhara loiyé dé maincór hána faní bari dibar zimma loiyé Bangladecór armiye. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. 2012 lóti Mongdo Busidongottú adde Rasidongottú behosúr Ruáingga ókkolóre noiya elzam loi bon gorí bout bosór ziyól maijjé dé híin ar 2016 9 Oktoboror mamela loiyó hóraf manúic bóli hoi cót cót am gura fuain, maiyafuain loiyó dúa burá manúic ókkolóre bon gorí ziyólot di raikké dé híin adde gelde macór mamela loiyó behosúr maincóre hóraf manúic loi taallukat gorór bóli hoi noiya elzamor uore Busidongor ziyólot fálai raikké dé Ruáingga híinor ki hálot solodde hían honíkkaye saitó zai nofaredde híanolla tará ziyólot ki gorór bóli hoi górwala ókkole perecani gorér. Ziyólot fálai raikké dé bout maincóttu dabai, hána, hósuwar adde aró oinno cisbis ókkol lagitó dé híin de façái nofaredde híanolla tará zane asé né náki mari félaiyé hóbor híin foijjonto loi nofarér bóli hítarar egana guccí ókkole hoór. Ehón górwala adde egana guccí ókkole ziyólot asé dé hítarare saitó zai nofaredde híanolla ziyólot fálai raikké dé manúic híinor hálot tahakik goríbolla dec bidecór insáni hókkor dhái ókkolóre aros gorér. Ar noóile taráre hókumote nizamot mari félaibó dé híanoró dhorar bóli hoór. Busidongor thoónor maincór boyan mozin, zaráttu ziyólor thaim fúraiyé hítarare ziyólottú niyoli báccot bola zuri NVC luwabar bóli zanaiyé. Arek dháhottu yar bútore Bormar military chief Kuni Min Aung Hlaing Mongdo Busidongottú wafes zargói dé ottót Aikkafor uutoma hólot hókumotor zimmadar ókkolloi mitin goijjé dé híbat ki hoiyé bóli hoilé, 25 Agostot BGBr gáñthir hámela goijjé dé héçe 4000 lóti manúic asé, zintu aijjó foijjonto sirif 69 zon manúic dóra foijjé dé bóli Min Aung Hlainge hoiyé. Cót cót hosúri sára manúic gereftar goijjé dé híin baade yó muúntu aró mone hoóde hédun gereftar gorí fare fán Min Aung Hlainge fulis adde military ókkolóre laisin di zargói dé bóli Aikkafottú Ruáingga ekzone hoiyé. Arkanot ettór mamela ói fura Ruáingga koumoré dorbodor gorí félonor fisé Min Aung Hlaingor cóte cót át asé dé híano hoiyé. Híyar baade gelde 19 tarikor din házinna Aikkaf adde Rengunor bor rastat bum fúttil dé híbar mamela loi Ruáingga ókkolóre nicána banai hókumotor zimmadar ókkole gór gór góli cek gorór bóli hóbor zanaiyé. Ze bum Moge fúñçai Ruáingga ókkolóre bazai hoijja tuadde bóli elakar Ruáingga ókkole hoi, ar mamela yiánor zoriya Mog ókkole tarár uore hámela goríbo no bóli hoiyó perecani zahér goré. Honó duniyar taallukat sára Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre ektorfiya zulúm gorí Arkanottú Ruáinggar nosól hótom gorí féladde híanor babote United Nation loiyó dua duniyar bout takotwar dec ókkole Bormare saf diyaiyé dé híin baade yó UN Security Councilot asé dé hámicalla de toitta 15 wan membar dec ókkolor bútottu háñttan dece aiyédde háftat UN Security Councilot mitin boibolla dhak diyé dé háñttan dec híin óiye dé Amerika, United Kingdom, France, Sweden, Egypt, Kazakhstan adde Senegal. Bormar militeri ókkole Rohingya ókkolore ektorfiya zulum gorédde híinor babote buzái dibolla ottú hoiyé dé háñttan dec híine UN Secretary General Mister Antonio Guterresore yó dawot diyé. UN Security Councilor mitin híba hoóñtte óibo híanor thaim set goríbolla Ethiopiar presidente mocuwara gorér buli yó hoiyé. Gelde 19 tarikot Aung San Suu Kyi ye dec bidecor maincóre Arkanor babote boyan diyíl dé híbat Arkanot militeri ókkole ar operecon nosolar buli hoói baade yó gelde cúkkubare Busidongor Mingisir mosjidor dháke bom fúçai baade 20wán lóti fara furi giyói dé hían Bormar hókumotóttu officially hoiyé. Ziyánolla Arkanot aijja foijjonto furai diya, mara, gereftar gorá adde oinno oinno zulum ókkol zari asé dé híin Security Councilottu cek gorá foribó buli hoiyé. Bormar jomúri fous ókkol adde Mog ókkolor zulum obordac ói gelde 3 háftar bútore 5.5 lak lóti Ruáingga ókkol mojburi toitta Bangladecót sáhara loi goi dé hítarare nozordarir bútore rakí hána fani adde tágare sóiyi goríbar ham híinot modot goríbar zimmadari Bangladecór armiye gorí zaibo buli destrik idarar zimmadaror torfóttu hoiyé. Hánar emdad ókkolore Ukiya adde Teknaf loiyódda 12wán zagattú emdad bari dibo buli Koksbazar Deputy Commissioner Ali Husene riportar ókkolore hoiyé. Gelde macór 26 tarik lóti Bangladecór hókumot dan goróiya adde NGO ókkole Ukiya adde Teknafor 12wán zagat 26,000 lóti thambu banai diyé buli hoiyé. Ar Ukiya Baluhali elakat 2,000 ekar zagat 85,000 maincólla 14,000 thambu toiyar gorór buliyó hoiyé. Nuwa sáhara loi de Ruáingga híinottu sañdabazi gorédde héndilla 212 zon manúic dóijje buliyó Deputy Commissionere hoiyé. Sáhara loi de Ruáingga ókkole Bangladecór kanunor hélaf honó kessú gorénne híin tahakik goríbolla 22wa foijjonto hás fulisor thime ham gorér buli hoi ar manúic kemottu fura decót sái zaigoi nofaré fán cek post ókkolot fulis adde border guard ókkol barái diyé dé híano Deputy Commissioner Ali Husene hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.